bana inyora uko kimoba menyete tari bana bonse bamenyete po sure linki maidi gokoranka abana bale rusa asaligu okorona no maidi gokorega school Monday baka Friday kera bana bale nka Saturday na Sunday maidi ko guchisa yenda yatara egora bana no bale nka makolegas maidi ko umuntu ligete maidi maidi bado chimbeidi chirikire chirusa chiro asa abana bechi town Okiondo paka batware chimaid town gentoki not all kids bare lisa busai unatoko kwa nayo okay bono njeneri sabunde igona nya komenya town mbia mon for honest God's sake na ko ikule Gesare surely bono tware maid abana bareka kwa buire kwa oranyoro umuntu nabato mwana ore form 2 umoiseke mwana utamaiti ko sibino empinto utamanye tinaki umugusiare Mugusio tama ore form 2 tama itiko sibiki omwana tama itiko kenyino ne nyanya Okiondo abana mbale bale iro bugima bode standard tigana no bugima bode te kwata bwaba nyome ina ro bugima bode standard bana nyome ndo maite ko sibiki sugurio maite kuwakalire makabisa tigana obuna bubore bugima bode standard tigana omwana wiga class 2 tara manya goruga Liori teba abana basomi ku bali beta uni basomi kutali bakole bakonyara ya bible 9 bono nkogosa muri omwana ke class 2 tara manya goruga bokuma sawa Omaite kana kire class 1 nje na mate kurugo kuma bwara bantu babere class 1 bantu babere na form 4 bana gwaturugire bana kuruga kuma bwa bantu babere na mate kuruga lakini bado gabo ngote ngatinda manya kuruga ke kogera tin kuruga kera kuru montaro lakini kera bana batigeire boka na bakwerugera ubukuma bwa bantu babere batatu omwana ga kire class nye omanyire gwakubukime family ngimera erari igabo umanyire gosibi kianga kisoksi na maite gosibi ebikoroto na maite gosibi enyomba na maite kwabusa umanyire korabia karagi unga se perception y'abantu bari town bono bantu bari town tigana town no tiga sire kiraisi enyomba no komo buge tiles amache gara abu taigo chiroche utara tumuroche taige simawo chikongusa amache ari tapa ko nyuntoka okobeke sabuniga wasibie bikombe umwana na bano umwana omoke umanyire utaramanya gutara umanyire gutara lakini utaramanya no gukwana bono mwekera sigata gosibi ai no mongai ni omolire lakini rende na anchiranire nge meidi igende kiangechiri ntai igende kiangechiri bobe ga kyonye ko bwate meidi ko bwata abana bale form 2 form 4 form class 8 class 7 bale nka batu mugete bako be katika tuni bana ko watch emedi kere magari ko regas eko basibili baka chianga ekinto ko igwana kero kyopi karandu sio basani nje kato kora ne kenda bu anonye mogotera umuntu buna Gesare utaeta amaisare yani soft amaisa yebito ituko kikwando chente ita amaisare soft ituko kikwando chente ita amaita kibe asota bwa atira kino tuara na ro nge njora menye Onya ndirore mwane abana bane mbako menye bugimo botete bamenye tigaye minyoke bamenye igabata maite ko barakende yebona ubona bo bugima standard bono go standard omwana ko kore school wa imanyire gasi aye go chimotua kitagende tora yani mwana ko le form yako nyago obo kongu bwa nga iboro Okiondo ekibononki chimeidi tata konya abana gasi abana basome ikiyo kana kindate masomo ngayago te komokonya musubati ondega nyume tu akakorwe nyangi ya kifari nyangi enene ya tenuta na bishop abantu bagaichira abantu bakaragera bakagoka karaikanka abasani bumumuro bajire kumutarira oko yewe ngoko ngengo ke gendo nyorosi agasago chimagari agasunyora ngoko biya ngoko tanyanyete noko nyenya ganyengentete akanyisunyure kaera akamakobeka mafute kwerende chiotipoti chiacha chine no kobeke chiotipoti chikoro kubosengaki chikaraye chichwate kububwato iga akabeka mafuta manari yokobeka ya mandasi akabeka ngokerie ngima ekabere kaya akamakorente mesa etarusiri no matumbo ime ekina kiko teba umuntu akore school bake university amagoto gwebundisa no korosia ndaga akwandi kuri university honestly okay form 4 squeeze form 4 utarakora no metinyebera matemu asokire December January mwana saire university ndia go okay sangapi
agocha kwemundi 70. Lakini ore shwanga abana hata kama bali chitauni mboma itikorosinga kwa unote gote. They know how to. Onye mututa itu omwana atakira. Gesare na watabere ngaki omwana hambo time emedia koregas asome. Osomiro class 1. Omwana no mongain ogochie skuru oikatake kumanya kuruga oikatake ayo moibori kachanga muke kwa iguri. Ayo moibori kwa mukaniri. Gwatakira asoma arosari ku timetable. Timetable tayo. Ali arosari Rosali. My friend, tobuga buno omwana oli obwate omoticho na kero omwana nabari omoticho. Abana bari sharp. Okay, isanga pia gocha kweyoroki ebinte byo gukora kigasi. Omwana omong'aini nabakobwate none maid bisima mo mwabekera ale chikoni Okiondo. Tiga kwa amobwate gotageta asome bano, why are you confusing me? I'm not confusing you. Tinago confuse. Gwatabiro emaid yakore gasi omwana asome uri sara stadia gosoma. Nikubuya. Nateba iga. Ase bali babwate chimaid. Chimaid nabo chigokonya abana igasi kwiguri. No mwana utaite kulan na bakulan as well from igo kwa yari yo mwana tayi yo muibori. Kwa yari yo mwana. Omwana nga abe omong'aini etebinga bono genda osome. Taibo. A conversation ye yago yando sisi. Yani omwana etebi bono nga natakire kumanya kuruga. Yakoranga giuna ekururisa bumenga giugo no konyara. Ntebinga understand. Omwana bono etebinga ki bono tikambo ati maiding ebundise kuruga. Nyina kamukani tinga kauko mami usome. Ata kunyara kumukani kire gento. Mwana bana balero mbali kukanika konyora omwana omusinini amaite simi omwana omusinini amaite BCD tiga simi kwanza kugorera abana gisimi kwa nginyoire okonyora omwana ikemwana gesinini gitarama no gukwana buya kigorire simi agasoba ka Facebook agasoba WhatsApp kemwana kengwerere pi class 4 class 6 mboko nkiobwa form 2 form 3 agorire simi mboko nkiobwa no esimi nkiagokorera omwana nkiago korere simi. Twarure chinga kichiri ko ibore 1970. Yeah. Sai 2020. Esiminero omwana go cyuteberera no soma tari go soma. Obo jambas buka. Kinamba abegete ime bakechi abarimu. Gotware namba yo barimu bakongumboro. Ngimoku gamba no mwarimu ayo mwanafunzi nka. You can consult. Consult ki. Ogwake sabwe go sinya gwake ro mwarimu esi. Kwakere mwarimu esi muso mwibuli mwakera. Ayo mwenye no kama tesa hapo nera yansi nyiro mwalimu kwa mufu wa delio kokorero gutuma. Nchetina tanga balimu nababe. Lakini mbaro barababe. Igo to go trust yo mwana ngatu aresi. Mwalimu no lio mati yo ngainete nyomende. Ngakyo ko romanye ngoyo no mwalimu era gwakera. Okay. Ara saving a teacher 1. Teacher Kiswahili. Onyoro tari mwalimu. Teacher maths. Awansi abale biyo Okiondo. Tigana. Kokonya abana chisimikara bagura bunango kwana iga. Ikigera kine nche bakango support abana bara uruchi simi lakini naye support na naki abana basome. Nditina kana bana mbasoma lakini botuko. Bana tika basoma botuko. Botuko nali kwate abaro gibago tara Okiondo. Kemambi koboka umwana ko mutureke mambi. Botuko saa 2 saa 3 umwana ukorere lesson. Sawa. Kwa tuigwananire? Twakoranire. Gwaitabire? Ya yatari nchengo tanga tuigwananire. Ayo ni maoni yako, haya ni maoni yangu. Kiro muntu ari side. Tika toa maoni. Toa maoni. Torenga kingo kubuanche naye. Sawa. Ngende tari ngati. Ngende tangani. Chimeidi chirati muka baka diskuru chirane. Ngento kia kabere. Ine gasi abe ko barageri. Otige kore ko agi una incha se bintu bitari right. Ine gasi korageri media. Maybe omoshara maybe urare disuge kora bana mbareka bagokonya gasigete nero gokora gasigete Okiondo. Tiga kwagi una. Bono onye gaste ya gokora. Bono mubeke bu abe ronya koragera busa. Onye tobu ati tegere. Bali babuate tata che media abana bakorange ni media korange. Kuna bwana ke. Igayo gote abaserigo. Chimeidi chira ende off. Tinda tengo butirwe gasi lakini ara abere off baka koronere. Abana bakwira ne school nera ira. Travel ngo yichimeidi chibereka na baro ba quarantine buna abana. Bona meidi yo chikorusi Mombasa basa Nairobi. Kise meidi ngusima amali sabuma. Amoni mbuya. Gesare bona konyengo anchete lakini bona arore kene nkeyo. Ndio takirio ngani. Igora. Kuna. Bona igora 0. Kuna hapa kuna. Konyengo sigete bobe. No konto mongaini umoriri. Obo ngaini 0. Obo liri. Aba tu buke kaire. Aya. Ngwetare tu bongaini Okiondo. Ngwetare tu bongaini. Aya. Basa ko ngibuke kani. Tiga comment nsa yango rore ngaki. Ngotanga ino bongaini. Sawa. Asi bintu kwa kwanire. Sawa. Ngote bare konye bako sigete lakini kwa kwane siro. Ngabana babere nka nechi meidi.